Belai belai khe hambai All Tripura Artist Association ni Sipaijala District ni President chini takhuk Swkang Debbarma. All Tripura Artist Association baksa baksa to kaham khe saimanya, hinkhe nwng borokno kisa sai khwnardi je All Tripura Artist Association bwskango thinango artist rokni bagwi bomo hai samung rok khlaina hwnwi khao chonglaijak. Oh, belai khe hambai. Puila district ni joto members rokno ma hambai maro. Ano president hisabe norok chukjagwi ano o barjano rwmani bagwi. Hinkhe chwng to saimano 2018 ni simi no ATA achaikha, ATA eba All Tripura Artist Association chwng hwnlaio. Association chwng hwnkha khe no kwlaisa khe chwng saimano Medical Association tongo, Doctor Association tongo, Teachers Association tongo, Engineering Association tongo. Abo haino ATA eba All Tripura Artist ni Association, obo bo haino kaisa Tripura ni artist rokno twinai kaisa chaplaimani, kaisa thumchanglaimani ba kaisa mothanglaimani. Abono khe actually kok kwlaisa khe sana thangkhe All Tripura Artist Association. Hwnkhe kubunni association rok je reason twinai association khao, abo haino chini ATA hisabe chini bo koyekta objectives tongo. Amo wngkha number one, number one wngkha chini Tripura o chwng saimano artist rok jotono oroi poroi, jotono jaya sapra ja bo rwchabo, bo rwchabo, bo nayok wngo, bo nayok wngo, bo produce khlaio, bo producer wngo. Hwnkhe chwng sini laya, chwng hardly malai laio, chwng jotono jani jani zone o tongwi, jani jani thaio tongwi chwng jotono khai laio. Phiya ba khoroksa tei khoroksano malai laya, khoroksa tei khoroksano sini laya, khoroksa tei khoroksa bai malai laya. Jar karone tamo wng thang chini fellowship kwrwi wng thango. Hwnkhe chini khoroksa tei khoroksani bagwi kaisa tan, kaisa je tamo sanai hamjakma, kaisa passion abo kwrwi wng thango. Hwnkhe ATA ni naharmung kwbangmani bisingo omo haino kaisa belai khe kotor naharmung, abo wngkha chwng khoroksa tei khoroksa malai lainani, sini lainani, nuk lainani, yak bai yak romwi bwskango ag lainani, abo wngkha kaisa naisikmung. Aboni bisingo bo tei kaisa belai khe nangkukmani naharmung ATA ni abo wngkha recognition. Chwng tabuk ang singer hwnwi sai tongwi mano, bo actor hwnwi sai tong mano. Kintu chini document bai phunuknani chini mungsa phano kwrwi. Ang je iko ang singer hwnwi omo hai khe phunuknani moton haino sajwng sajwng swinai ani bumung omuk phona ang singer hwnwi nai hai khe phunukma bai to amo certified wngya wng thango ba aboni kunu validity kwrwi wng thango. Hwnkhe ATA wngkha omo hai kaisa songstha ba motha, omo wngkha government approve khaijak, government ni approval bai kaisa motha khalaimani, government sajak, thik ase, norokni bisingo je artist norok, norok i omo chini artist singer hwnkhe chwng abono sininai, i omo chini musician hwnkhe chwng abono sininai, omo hai khlainai kaisa phan ri rijak ATA no. Abo haino ATA bwskango agukjak je protek artist no, singer hindi, actor hindi, musician hindi, je kuno o field o hapjak rok borno kaisa recognition rwnani, kaisa I card ni bisingtwi, kaisa valid document ba legal document ni bisingtwi kaisa porichoy rwnani, i ang singer, i ang musician, i ang actor, actress omo hai. Hwnkhe obono karwi bo bwskangni salrogo uansukma chapma kwbangma tongo. Chwng phatar haste rogo nugo Filmfare Awards ba kwbangma award show rok chwng nugo. Phiya ba chwng chini hasteo chwng ATA tamo buchilai manya kho, abono yachagwi manlaiya kho, haini bagwi bwskango yapri bo chwng selai maya wng tongo. Chwng tumuno bwskango jotono, joto artist rok obono bujiwi na yapri seka hwnkhe chwng bo haino salsa Filmfare Awards hindi ba Music Video Awards hindi, Lyrics Awards hindi, omo hai rok chwng kwbangma khlai manai. Tei chini o haparni joto artist rokno chwng saka tisai tlang thangmanai. Aphuru twrwk twrwk khlainai chwng association hisabe chwng artist rokni protection ni bagwi, artist rokni survival ni bagwi chwng government ni thani bo onek kisu chwng dabi khlai mano. Hinkhe ATA ni tei kaisa naisikmung tumung o artist, registered artist rokni bere khoroksa swk mungsa swk legal support nangwi tongkha hwnkhe aphuru ATA bachanai, ATA ni kaisa sakhi so tumung nang tongkha hwnkhe aphuru ATA bachanai, i bono ang sinio bo singer no, i bo amtwi khlaio, bo khoroksa tamnai ba khoroksa rwchapnai, omo hai sinimung ba omo hai protection, omo hai security ATA rwnai. Obono karwi bo bwskango teibo mane kwbangma tam sanai kwbangma naharmung tongo, aro music video hindi, music hindi, aboni marketing bahai khe khlainai, bahai khe khlaikha hinkhe chwng survival wngwi mano, chwng biyang biyang twi chini music no chwng marketing khai mano, chwng to jotono rwchap laikha hwnkha hinkhe free babe no chwng jotono manwi thanglaio gan, YouTube o kisa manlaio, jotono free, chwng 1 taka bo rwna nangya gan kaisa khwnana bagwi, 1 taka bo rwna nangya chwng video naina bagwi, chwng jotono free. Hinkhe a jinis rokno twrwk twrwk bahai khlainai artist rok kwthang thangwi thangwi manai jat omo hai lama, omo hai rokbo chapnani bagwi ATA ni joto adong rok khao choplaijak. Hinkhe abo twrwk twrwk wngwi thangano. Hinkhe tebo kotor kotor uansukmung abo chwng olo twrwk twrwk khnaui thangnai. Omorok wngkha jeta basic, jeta nangkugwi tongmani tabuk tei jeta immediate action o phainai. Aborok no wngkha omorok. Hambai. Belai belai khe hambai.